Kullakanaka, jumanakan utjawinakamaru mä juk'a jan walt'äwinak utjkipansa, qhipt'atasa purt'anitachi, ukampisa, jichhärmaxa aruskipt'askañäniwa, niyakiw aka phaxsix amt'aptan mes de la Biblia, Biblian urupawa sasina, qullan arunakata, ukatawa mä juk'a aruskipt'añäni, awatiriнаkas arxayt'apxarakistani, ukhamara qillqatanakansa, kunjamatsa aka mes de la Biblia, ukax jichha phaxsi amt'asirakitayna, ukanaksa mä juk'a amthapt'askañäni. Ukampisa arumt'arakiñäni khaysa parroquia Santa María Madre de los Pobres, uksankiri jila kullakanaka, jupanakawa jichhärmaxa Bibliata amtkasini, Bibliana phaxsipakipana, akhamata jupanakaru katuqt'añäni, q'uchunt'apxarakini. Ukhamata jila kullakanaka, jilanakasa, kullakanakampi q'uchunt'awayapxi kunatixa Bibliax Diosan arupawa, jumaxa ist'am kullaka, jumasti liyt'arakimay jilata, ukhamaxa taqinisa Tatitun arunakapata lup'ipxañanakasataki. Kunjamatixa qillqatana sapxistuwa nayatwa thakhixa chiqasa jakañasa. Ukasti pachpa arunakapawa jiwasanakaru mayachapxistu. Pachpa arunakapawa jiwasanakaruxa uka arunakampi irpapxarakistu ch'amancht'añataki. Ukatawa sasktanxa jichha phaxsixa Bibliata amtkasaxa wakisiwa ukanakat amthapt'apxañanakasa. Aka Bibliaxa payar jaljt'atawa Antiguo Testamento ukhamaraki Nuevo Testamento. Uka qillqatanakwa jiwasanakax ullart'apxtan ukanawa jikxatasiraki aski arunaka. Sasipkapuntanwa ukankiwa ch'amanchawi arunaka, ukankiwa jiwasana chuymachawi arunaka, jiwasaru amuyt'ayiri arunaka saraktanwa. Ukata juk'ampi amuyt'ataskani uñakipt'askañaniwa kunatsa jichha phaxsixa amt'asipxtana, kunjamatsa uksa wakicht'awayapxarakitayna, ukanakat jichhasti radiona yatiyäwinakapatakisa, jank'akiwa pachaxaraki. Jila kullakanaka, Bibliakat amtasina, aruskipt'añaniwa, kunjamati qillqatanaksa uñakipt'araktan, ukansti sapxarakistuwa. Misti la Biblia ukxa amtasipxtanwa, kunalaykutixa, mä 26 de septiembre 1569 uka maranapuniwa, akaxa, aka Biblia qillqt'ataxa impresión tuqiruxa taqpacha tukt'ayataxana sasina sapxarakistu. Ukhamarakiwa, kunalaykutixa uka impresión tukt'ayawayxasinxa mä suma, mä panka ucht'awayataxasinwa, español arunxa la Biblia sasina jay ukhamata utt'ayawayataxi sasina qillqatanakansa jiwasanakaru qhanañcht'apxarakistu. Ukampisa maysat jiwasanakaxa amtapxtanwa 28 de septiembre ukhawa Biblian urupa sasina, ukasti uka pachpa maranaraki 1568, ukhapuniwa akaxa uñacht'ayataxi Bibliaxa, kunjamasa akaxa arunakata jaqukiptawi tuqina. Ukasti traducción sistanwa, yaqha aruta, akaxa yaqha arurusa kichwata aymararu, jan ukax aymarata castellanoru, jay ukhama saptan uka traducción idioma, traducción, ukasti lengua originales, ukansti hebreos, ukhamaraki arameo, griego arunawa, uka 28 de septiembre, uka pachpa marana, suma wakt'ayatax ukatjamawa jiwasanakaxa amtasipxtana septiembre phaxsinapuni mes de la Biblia. Jan ukasti yaqha phaxsinakanaw amt'asisksna, ukatxa septiembre phaxsinawa akaxa wali suma tukt'ayata sasinwa qillqatansa uñacht'ayapxarakistu jilat kullakanaka. Kunjaskisa ukhamata jiwasanakaxa jichha phaxsi amt'asiptana, ukhamaxa taqinisa Biblia ullart'asipkpachatanti. Utjawinakasansa, jan ukaxa janikich ukhamakich apkatt'ataxaraki. Yaqhipanakaxa inapuni jan uka Biblia utjkipansa, ni uñxatapktansa. Jiwasanakaxa yaqhip pachax pachaw jan utjkiti sasinxa, domingo urukiwa sarapxtan Tatitun utaparu, jan Bibliani, jan ukasti ist'iriki sarawayapxtan. Yaqhipanakasti jila kullakanakaxa, mä iyawsirisa, jan iyawsirisa, mä fe uchiwa, Bibliapas apt'asita, jisk'asu, akaxa q'uchuñ pankanakapas apxart'asiwayata, jay ukhama sarantt'awayapxi. Yaqhipanakax sapür ukhama sarnaqasipxaraki. Ukakipkaraki hermanas evangélicas uksankirinakasa, jupanaka Biblia apxart'asiwayapxi, ukatxa kalanakap apxart'asiwayapxi, jay ukhamat q'uchunt'añataki. Tatitutakixa taqi chuyma wakicht'ata. Mä arunxa sisnawa armapasa apt'asita. Jay ukhamat ukampi akaxa jan walt'äwinakar saykatañataki. Ukawa aka Bibliax jiwasanakatakixa mä arxatiriwa jiwasanakana. Q'uchunakasa aka Biblia ullart'asa, ukata suma arunak apst'asa, wakicht'atarakiwa. Ukatawa ninkharax ist'askayätan Bibliax Diosan arupawa, jumaxa ist'am kullaka, Jilata, jumasti ullart'arakimay. Jay ukampix sisnawa. Jilat, jumax ullart'am, ukat nayax ist'awa, ukatsti juntutawa amuykipt'arakiñäni. Jay ukhamawa aka Biblia tuqina jilat kullakanaka, jiwasanakataki wakicht'ataraki. Ukhamasti yäqt'apxañäni, askin uñjt'apxañäni, Biblianakasa, utjawinakasana. Janiraki akaxa arukipas. Yaqhipachaxa kun Biblianakasxa ullart'añataki ch'ijmañarus uskt'asiptan, jan ukaxa mä misa utji ukhansa apnuqt'aptan, ukatxa ullart'apxapuniraktan, jay ukhamat. Jichhasti jila kullakanaka, ukhamata Bibliat aruskasinxa, mä q'uchumpi chuymanakasa qhanart'ayakipuniñäniya, ukasti parroquia Santa María Madre de los Pobres, uksankiri jilat kullakanaka. Jila kullakanaka, kasuyt'awjata wakichäwina, Biblia tuqita mä juk'a yatxatt'awayaptan, kunjamatixa saskayatanwa, mä 26 de septiembre 1569 ukhapuniwa, impresión uka tukt'ayawayapxatayna, kunatixa nayraqataxa qillqt'atäpachanxa, ukatcha ukanakaxa, kunjamatixa nayrïri qillqata Génesis, ukxarusti Éxodo, jay ukhamat Levítico, Números, Deuteronomio, jay ukham utt'ataki, ukatxa Evangelio ukanakasa San Mateo, San Marcos, San Lucas, San Juan, Hechos de los Apóstoles, ukxar jutiwa Carta de los Apóstoles, ukanakaxa ukhamata suma wakicht'atäxañapataki. Ukatawa sistan aka pamkaxa mä bibliotecakaspas ukhamawa aka Bibliaxa. Ukankiwa taqpacha libronaka saraktan mä arunxa. Ukapï sum utt'ayawayxasinxa, jichhaxa wakicht'axapxataynaxa, kasti mä traducción, ukaxa idioma, lengua originales, jay ukhamata wakt'ayawayxapxatayna, jichhakuchaxa suma wakicht'atäxiwa, suma wakicht'atäxarakiwa ullart'añanakasataki sasina, 28 de septiembre, ukaxa amtt'awayxapxatayna, uka pachpa maranaraki. Kunatixa, akasti sasktanwa idioma traducida desde las lenguas originales. Kunjamatixa hebreos, ukhamaraki arameo, griego aruna, suma wakt'ayata. Ukatjamawa, ukhamaxa jilat kullakanak, jiwasanakaxa septiembre phaxsina amtt'asipxtan mes de la Biblia sasin. Bibliana uru phaxsipawa sasin. Jichha phaxsixa Bibliat amtt'añawa, ukat amtkasinsti, Día del Estudiante, uksa amtt'araktan, ukhamaxa waynuchu tawaqitanaka, jumanakas ullart'apxam, ukatxa uka taypitsa utjarakpana, mä vocación religiosa sasin uka amuyumpisa sarantapxaña. Ukhamat aruskasinxa jilata Paulino Luna, misionero aymara, jupasti khaysa departamento de Oruro, Turco markatarakiwa, ukhamatwa arxayt'apxarakistu. Un saludo. Ya. Chiqpachansa muna, aka Radio San Gabriel uka taypit jikxatastnayaxa, wali suma amuyampi, kunalaykutixa qullana ajayuxa, sapa maynirwa chiqpachansa unañchtistu, bendecistu, ¿no? Quiero decir que el Espíritu Santo está en medio de nosotros. ¿Por qué está en medio de nosotros? Porque el Espíritu Santo nos ha consagrado mediante nuestro bautismo, mediante nuestra comunión, nuestra confirmación y el último sacramento, el matrimonio. De esa manera somos consagrados totalmente. Y ahora, este mes de septiembre es realmente el mes de la palabra de Dios. Realmente que tenemos que meditar todos los días, todas las tardes, todas las noches con nuestra familia, con nuestros hijos, si es nuestros nietos, orando siempre, agradeciendo a Dios, porque Dios todos los días no nos falta el pan del día. Esa es una gran misericordia, ese es un gran regalo, ese es una gran don y carisma que nos bendice el Señor realmente. Y todos tenemos que comenzar realmente a abrir nuestros corazones, y nuestro corazón es el templo del Señor. Entonces, de ese medio, meditar, pase lo que pase, jamás debemos abandonar realmente su inspiración, su iluminación, el Padre Santo y nuestro Señor Jesucristo. Donde están dos, tres, allí estoy presente, dice, en realidad después de la resurrección. Y por eso realmente el Señor siempre con sus ángeles no desampara, ni siquiera ni una hora, ni media hora, nada, sino siempre está presente en nuestra mente, en nuestro corazón. Es lo que tenemos que realmente meditar, realmente tener ese carisma en nuestros corazones para ir anunciando su muerte y su resurrección. A través de Pedro, cuando estaba realmente Jesús en el mar con sus discípulos, y Pedro y muchos eran pescadores, y realmente ha visto, es una fantasma, diciendo, y cuando llegaron a la orilla del lago Tiberíades, si me equivoco, y ahí se ha dado cuenta, y Pedro le dice: "Tú eres Simón, ¿no?". Entonces, Simón, hijo de Jonás, ¿qué dice la gente de mí? Y Simón contesta: "Tú eres el Hijo primogénito de Dios Padre". Realmente que estás cumpliendo todo como el Hijo de Dios, sinceramente diciendo. Hay muchas cosas, me olvido, pero de todas maneras, eso es. Entonces Simón, y Jesús le dice: "Simón, hoy día serás Pedro, y sobre esta piedra edificaré mi iglesia. Lo que ates en la tierra será atado en el cielo. Lo que desates en la tierra será desatado". ¿Qué significa eso? Lo que perdonas en este mundo será perdonado. Y los que no perdonan a este mundo no será perdonado. La máxima autoridad y el primer papa que Jesús mismo fundó. Ahí nace el primer papa de la Iglesia Católica. No hay otro, no hay otro. Cualquiera sectas que decimos, dominaciones, que realmente aparecen miles, miles, como en Estados Unidos, en toda Europa, en toda parte, miles, pero no es verdaderamente como la Iglesia Católica. La Iglesia Católica, sinceramente, es a través de Pedro, y hasta hoy día creo que tenemos más de 200.000, no sé cuántos, tal vez me equivoco, de papas que han cruzado hasta actualmente el Papa Francisco, ¿no? Que es un papa muy testimonial, muy dedicado a la Iglesia, y realmente está cumpliendo su don, su carisma, y este papa es argentino, nacido en Argentina, y es un gran testimonio para nosotros, no solamente en Latinoamérica, no es solamente en Bolivia, sino para todo el mundo. Eso es lo que nosotros como católicos tenemos que dar testimonio a nuestras familias, a nuestros vecinos, a nuestros hijos, nietos, cuantos, donde vivimos, en nuestras parroquias. Y aparte de eso, realmente tenemos que buscar mayores vocaciones, que tengamos religiosos. Ukhamata jila kullakanaka, jilata Paulina, jupasa Biblia tuqitxa qhanañcht'awayapxarakistu, jutirinakan arunakapis ist'ataskaniwa. Ukampisa jichhaxa yatiyäwinaka utjaraki qharürutaki, ukata arumt'atapxaraktawa jilata Jorge Wallpa, khaysa parroquia akaxa Corocoro uksanapuniwa wakicht'askaraki centro Yaribayo uksana, qharürupuniw utjarakini jila kullakanaka, jueves 14 de septiembre, bautismo, matrimonio, ukhamaraki misa de difuntos, jupanakatakiw amt'asiwayañäni sasina sapxaraktam. Kuna pacharusa phuqhawayapxarakita 10 alwa pacharupuni, jumanakaxa jilat kullakanaka, pachaparu purt'apxama, ukhamata aka Santa Misa ukampi jank'aki qallant'añataki. Comunidades akaxa Centro Yaribay, Rosapata Yaribay, Chullunkayani, ukhamaraki yaqha comunidades, jumanakasa niya qillqant'ayasiwayapxta, jichhax wakicht'asipxamay kun padrinosa, madrinasa, jumanakaxa anchhitax walipuni jan pachani sarnaqtapkarakpachata arumt'atapxtawa. Ukhamarakiwa marana maykuti qhatuwa utjawayarakini qharürutaki sasina sapxaraktam, ukarux jumanakax aljt'asiri, alt'asirisa sarant'awayapxam khaysa Corocoro markaru. Ukana jumanakaxa chikancht'asipxarakita, akasti centro Yaribay jay uksanapuni, ukhamaxa jilat kullakanaka, jumanakas arumt'atapxarakta. Yaqharaki, akasti yatiyarakiñäniwa. Qharüru jueves 14 de septiembre, utjaniwa sacramento de bautismo, kaya capilla Señor de Exaltación de la comunidad Villa Cairiri, parroquia Umala, provincia Aroma, jay uksanapuni. Jumanakawa yatiyatapxta qharüru kasti 2 jayp'u pacharupuni, 2 jayp'u pacharuwa purt'apxäta, ukatak achikt'atapxtawa, niyapuniwa qillqant'ayasiwayxapachata. Ukat anchhitax inapuni wakicht'asisipktasa, akaxa cursillo ukampisa, yatxatt'asipkta, arumt'atapxarakta uka jak'a jaya comunidades, jumanakaxa sapxtanwa. Wali munasiña chuymampiwa katuqt'atasipkäta, jilata Marcelino Mamani catequista, jupapuni jumanakarusa katuqt'asipkarakïtan, walikpun jutawayapxtaxa, aka sacramentonak phuqt'akiñäni sasina. Jumasti wakicht'asipxpachata oración ukhamaraki, kunatixa bautismo tuqitakisa, taqi ukanakasa. Maysatxa sapxaraktam juk'ampisa requisito, ukanaksa niya luqt'awayxapachata, jan ukaxa inapuni qharuruta kun qhipt'añanakas utjarakchixay, ukat wakicht'asisipkta, kun akaxa awki taykanak, jumanakaxa casarasitapxañanakamawa civil ukhamaraki religión tuqina, padrinos, madrinas, ukakipkarak casarasitapxañanakama civil religión paypachat. Wawanakasti imill wawapasa, yuqall wawitapasa, certificado de nacimiento, ukhamaraki ukax fotocopia, carnetipampi, jay ukham apxart'awayapxät. Jan ukaxa niya jaytt'awayxapxarakstas waliki, jumanakax ukhamata jaytt'awayapxta qharuruxa, jan kuna llakini, akaxa wawa sutt'añatakisa wakicht'asisipkarakpachat. Aksti firmxatt'aniwayarakiwa yatiyanipxaraktamwa jilata Marcelino Mamani, catequista, ministro extraordinario, jupapuniwa jumanakarusa jawillt'anipkaraktama ukhamaraki, arumt'arakiñäni padre Eufrat Viracocha juparusa, jumasti jila kullakanak, jumanakaxa qharuruxa askinaki qamart'apxaraki, sasina arumt'atapxarak. Ukhamatawa suyt'awjata wakichäwimpisa, chikancht'asiwayapxaraktan, yuspagart'atapxta wist'apxatanakamata, jilata Javier, pachasa jank'akiwa purinxaraki.